Ndanezerewe, ndahimbawe cyane nabo turi kumwe, kubera leta y'umuze y'Uburundi yaduha uruhusha kuja kurondera ubuzima, duteze imbere igihugu n'imiryango yacu n'akazoza. Icyo twiteguye ni ku cyambere no kwihangana. Kwihangana kuzamwo byose. Twiteguye umuntu kuzomusanga, icya mbere wihanganye, hanyuma ugakura amaboko mu mpuzu, ukamenya icyagutwaye: ngiye kurondera ubuzima. Kuba ibi ni byiza byose, kuba ibi ni byiza, ni ukwihangana, ni ugukora, kubaha, gusonera busanze muri aho hantu waba ushitse no gukora. Kare twahora tugenda twinyegeje, ariko ubu tugiye ku mugaragaro. Ubu tugiye n'amategeko, kubera kare twara tugenda twinyegeje, ugasanga tugiye hariya tugahura n'ingorane, kubera hariya kare bamwe bamwe bahora bakubitwa, abandi amafaranga yabo y'ukwezi, y'umushahara. Ubu tugiye tuzi umushahara tuzokorera kandi n'ikiringo tuzomara. Isanzwe twarabanye igihe ciza, mu bihe byiza twarabanye, kandi twarize bihagije, narabigishije bihagije inyifato bazifata imbere y'aba bakoresha babo, ingene bazubaha abo basanzeho, gukunda umuryango bashitsemwo bataravye ko badasangiye urukoba canke iki, ariko bakamenya indero ndundi bategerezwa kugenderako. Indero ndundi twarayibigishije bihagije, turagerageza kubumvisha ururimi rwa hariya muri bike bike, kuko ntawovuga byose, kuko ururimi utavukiyemo ntiwuvugamo byose, ariko twaragerageje muri bike. Ibisigaye nabyo Imana izogenda ibaha ubumenyi bwo kugenda babimenyereye. Rafiki Jobs and Background, ikigo kizwi n'amategeko kirungika abakobwa mu bihugu by'Abarabu, ariko muri aka kanya turiko turarungika mu gihugu ca Arabie Saoudite. Rero muri iki kigo abakobwa n'abagabo turabigisha cyane cyane, duhera ku mico n'akaranga by'Uburundi, turabibibutsa, twongera tukabigisha n'imico n'akaranga by'igihugu bagiyemo. Turongera kandi hambavu y'ibyo tukabigisha ururimi rw'Icyarabu, ibyo bateka, ingene babitegura, ndetse tukabigisha no gusonera abo bahasanze. Uno munsi turungitse bose hamwe abantu 16, harimwo abagabo babiri n'abakobwa 14. Mu masezerano tuba twaragiranye n'ariya mashyirahamwe, hariho urwego noyita nka plateforme bita Musaned, niho twungira ubumwe, usanga turumvikana. Iyo umuntu rero yashoboye kuronka contrat ya visa yiwe, duca tugenda rero muri ya plateforme tukongerayo ubumwe. Hariya rero dukurayo contrat de visa. Iyo contrat de visa iba isinywe ko n'ishirahamwe rya hariya dusanzwe dukorana, ikaba isinywe ko n'umubosi azakira uwo mukobwa, ndetse tukaca tuyisohora, umukobwa nawe akayisinyako, na twebwe nk'ishirahamwe tukayisinyako. Umubosi rero baraba bamusiguriye uburenganzira n'akaranga, gusonera no kubahiriza nawe uyu mukozi wiwe azoba agiye nk'ikiremwa. Ibyo rero birazwi, amafaranga bahembwa arazwi ku umaze kuja gukorayo ndetse no kuri mushasha.